Bak manusia nyoe, di antara pembahasan dalam kitab Syarah Hikam, ada tiga alamat orang sedang mendapatkan taufik Allah. Dan juga ada tiga alamat manusia lagi dalam keadaan dillun, hana geubri taufik lé Allah. Tiga treuk, na nam macam haba Syekh Ibnu Athaillah nyang taneuk peugah uroe nyoe, lhée nam macam nyoe, artinya lhée macam sapeue? Di antara lhée macam nyoe, di antara nam macam, geubagi lhée. Lhée boh alamat tanda ureuëng dalam taufik Allah, dan juga lhée boh alamat treuk, meunyoe na lhée macam nyoe, berarti ureuëng dalam keadaan hana keunong taufik Allah. Na muphom? Nyoe beuet siat. Maken tarék uroe, maken le pahala. Bék neungieng keudeh. Ka bah kungieng ilong mantong hana peue-peue. Jadi ilong teuka biasa meunoe. Ha, ureuëng droeneuh paleng-paleng itot rhueng neuh. Ilong, hai meutableut jih ka hanjeuet, hana teuh peugöt pih. Ha. Mang ka neutreun keudeh, hana kuat treun cit nyang gohlom lé kupeugah. Ha, bék treun kan yue treun lom. Nyang peurtama, tanda ureuëng mendapatkan taufik Allah. Nyoe nyang peureulée tapeurtanyakan lé geutanyoe, nyoe geutanyoe teungoh dalam taufik peue hana? Nyoe geutanyoe teungoh dalam peutunyok Allah peue hana? Nyoe peurtanyaan. Óh lheueh nyan tapeugah, lôn teungoh dalam peutunyok Allah. Peue brat dalam teupeutunyok ataupun peutunyok meunan-meunan? Kareuna nyan na ukuran droe. Miseu cuntoh, geutanyoe taseumayang inoe dalam masjid nyoe, tajak keunoe nyoe uroe nyoe meurumpok taufik Allah. Lheueh neubri hidayah lé Allah Taala dalam iman dan Islam, akhirnya Allah Taala uroe nyoe neubri keuseumpatan keupada geutanyoe, itu namanya taufik. Peue makna taufik? Neupeumuafakah lé Allah, neupeusesuai lé Allah iman deungon Islam. Di antara syariat Islam, tanyoe geuyue seumayang uroe raya. Nyan atoran nyang na bak Nabi. Teukeudi takheun idroe kubeuo kujak u seumeujid droe teuh. Pakon? Tarék that uroe. Nyan taufik bak geutanyoe cék bacut. Han ék tatheun uroe tarék tanyoe. Han ék beusabar. Maka di antara alamat ureuëng nyang mendapatkan taufik, nyoe untuk leubeh jeulaih payah tapeugah lam beuet. Nyoe keu tanda mantong keu tateupeue. Nyang peurtama, dukhulu a'malil birri alaika min ghairi qasdin minka ilaiha. Kheun Syekh Ibnu Athaillah, nyang peurtama tanda seseorang sedang mendapatkan taufik Allah, dukhul a'malil birri alaika fi ghairi qasdin minka ilaiha. Tanda nyang peurtama, nyang bahwa tergerak hati, tergerak jiwa geutanyoe untuk tapeubuet amal keubajikan, seudangkan lé geutanyoe hana tareuncana untuk peubuet amal keubajikan. Nyoe cuntoh. Bak tajak-jak lé geutanyoe bak masjid, bak tajak-jak bak jalan nyan, deuh ta-eu masjid. Tabeudôh tatamong u dalam, tajak niet iktikaf. Reuncana tajak kon tajak jak iktikaf. Geutanyoe tabeudôh tajak u pasai. Tiba-tiba óh watée trok keudeh u keudè, lewat ureuëng mita seudeukah. Reuncana tajak u keudè kon tajak meuseudeukah. Peue cit? Tajak bloe eungkôt meuseu, ataupun tajak beulanja lé geutanyoe. Ingin tabeulanja hari-hari. Tiba-tiba meurumpok ureuëng mita seudeukah ikeue geutanyoe. Hana soe yue dan hana reuncana bunoe i rumoh. Lôn keuneuk jak u keudè, keuneuk jak preh ureuëng mita seudeukah. Hana reuncana nyan bak geutanyoe. Tiba-tiba ban deuh tangieng ureuëng mita seudeukah, roh meucok péng nyang dompet ubena mudah, tajok. Nyan geutanyoe berarti teungoh na dalam taufik Allah. Soe seuring cuba? Até soe seuring meunoe, tateubiet u keudè meurumpok ureuëng mita seudeukah, meubuka dompet, meujok aju, ataupun teumeurumpok ureuëng mita seudeukah, tasé u laén. Nyang seuring beugi, pura-pura hana teupeue. "Assalamualaikum," geukheun lé ureuëng mita seudeukah. Geutanyoe na teuh lam keudè nyan. Péng pih na, takheun bak ureuëng po keudè, "Hai, ureuëng mita seudeukah, hai." Pakon meunan neupeugah Abiya? Hai na kudeungoe. Ilôn pih na kudeungoe, deungoe na ku i keudè nyan hana neueu lôn. Lôn duek bak sagoe hana deuneu. Idroe na phon jak bloe. Ilôn ka lôn jak bloe, lôn adu-adu. Trok ureueng mita seudeukah. Neukheun lé droe, bèk kupeugah soe nan, sabab kutusoe mantong. Lheueh na lam kawan nyoe, hom, ko jeuet bak sagoe nyoe. Hai ureueng blah geutanyoe inoe. Hai bang, ureueng mita seudeukah i luwa. Itanyoe na péng sajan teuh, han roh meujok. Nyan berarti tanyoe sering teungoh hana dalam taufik Allah bak meutamah pahala. Tapi ban deuh tangieng ureueng mita seudeukah nyoe keu contoh, roh meusuet meujok. Padahai bunoe hana reuncana teuh. Tapi roh meujok keudroe, maka itu adalah kebaikan. Ha. Nyoe lagèe contoh laén lom. Idroe ku meunyoe bat tarék uroe nyoe that treuk hana kuat deungoe that. Meunyoe beulagak that geupeugah bah hana kuat preh teukuwoe. Tapi nyoe hana jadeh neuwoe. Tarék, tarék, munyum ka munyum. Reuncana bunoe woe, 'oh watèe dudoe ka hana neuwoe. Dubnoe ka tarék uroe gohlom neuwoe. Nyoe berarti droe mantong, tanyoe mandum mantong dalam taufik Allah. Alhamdulillah. Amin. Tameudoa bak Allah beubeureukat kareuna nyoe dalam uroe raya. Nyang keudua, tanda ureueng teungoh dalam taufik Allah. Ha? Sarfil ma'asi anka ma'a sa'ya fiha. Terhindar geutanyoe daripada buet maksiet. Padahai ka reuncana tajak peubuet maksiet, tapi han jadeh. Contoh, nyoe tapeugah yue contoh nyang sering-sering teujadi. Itanyoe ureueng inong tajak u pasai lheueh tamanoe-manoe, tasôk bajèe, taboh ceulak, taboh beudak, taneuk jak peukhém, lakoe gob sigoe. Nyan reuncana teuh. Tapi, ka hék teuh tareuncana, ka hék teuh tamanoe, ka hék taboh beudak, ka hék teuh taboh ceulak, ka hék teuh taduek bak simpang. Iya pa? Do kacok nyan hana lewat geuh. Icah teuh Abu Dok. Beungèh teuh. Hék kuteubiet, geupeugah geulewat nyoe katan li budak-budak gob. Droe tanyoe nyoe hana meutamah desya. Ka lheueh tapeugöt persiapan untuk berbuat maksiat, kecil ataupun rayeuk, Allah Taala geupeuseuleusoe geutanyoe deungon buet maksiat. Nyan berarti tanyoe bèk beungèh teuh. Bèk treuk tajak kheun. Hana teupati janji, awak munafék, bak-bak meucewek munafék. Ha, munafék geuh nyan. Hék gob preh katan geujak. Ha, gadoh tukang sulet. Bèk nyan teungku takheun, peue teuma takheun, "Alhamdulillah ya Allah, ka neupeusiblah lôn bak buet maksiet." Meunan cit nyang muda-muda nyoe uroe raya. Ka lheueh karah honda-honda barô na taeu. Teutatanyong keupeue keuneuk jak u seumeujid, tapi kon. Ho-ho lé taneuk jak, nyang memang ata nyan desya. Han roh meujak, maka itu alhamdulillah. Peue alhamdulillah? Geutanyoe teungoh geupeusiblah lé Allah. Bèk keucewa. Tanyoe ka reuncana taneuk peubuet desya. Tiba-tiba han jadeh meupeubuet, padahai reuncana ubé raya. Ka lheueh tapeusiab droe untuk tajak peubuet desya. Nyan meunan lam até teuh. Tapi Allah Taala geupeuseuleusoe. Ngon peue geupeuseuleusoe? Na cara droe geuh lé Allah. Paih taneuk jak tajak meuduek-duek lewat ureueng nyang tamalèe. Nyan na sering keujadian lagèe meunan. Ha? Geutanyoe teungoh taduek, ka reuncana taneuk jak. Ban trok keunan matrét langkah, teupakot na maom. Hana jadeh tajak, pakon? Han mangat meunyoe geungieng lé gobnyan. Tanyoe tajak peubuet buet nyan, tanyoe tajak duek-duek keunan. Han mangat kareuna na ureueng nyang tamalèe. Soe ureueng tamalèe? Na Teungku Imum gampông. Tabeudôh tajak geutanyoe, taneuk jak keunan. Ban tajak keunan, ka na gobnyan inan. Takheun lam até teuh, ho nyang tanyoe na gobnyan. Padahai kon, nyan ureueng nyang jeuet keu malèe geutanyoe, nyan adalah ureueng geukirém lé Allah, malaikat keu geutanyoe nyan. Maka katakanlah, "Alhamdulillah," karena terhindar daripada buet maksiat. Lé ureueng agam, paih keudeh geuteubiet inoe gampông. Geujak keudeh u keudè, geujak seutôt awak kira lumbôi. Geuneuk bloe bupah saboh. Meuseue. Ban trok keunan. Paih taneuk tanyong, mantong tinggai. Pane na habéh-habéh teuma tanyan taeut, pane na habéh. Jén nyan sabe-sabe na. Ha. Ban tajak keunan paih taneuk bloe kan? Ka keuchik inan sampéng. Geutanyoe lusa taneuk peunikah aneuk miet, meuhatre teuh. Nyan lakée terima kasih bak keuchik. Peue treuk lakée terima kasih bak keuchik? Alhamdulillah, ku keuchik, beuseuring-seuring neuduek bak keudè nyan. Pakon? Idroe keumiet hana droen ka jadeh musibah. Peue treuk? Ku ék u, kuculik bagah-bagah, kuneuk bloe buntut, ban kungieng na droen, bagah-bagah kuatrét. Hana jadeh, dan le contoh-contoh nyang laén. Meunyoe kheun Syekh Ibnu Athaillah, itu adalah bantuan Allah. Mentasrifkan, artinya menjauhkan geutanyoe daripada buet maksiat. Nyang geutanyoe teungoh dalam taufik, maka alhamdulillah, bék lé tareuncana-reuncana peubuet desya nyan. Allah Taala sayang keu geutanyoe. Ka. Óh lheueh nyan nyang keulhée, tanda nyang keulhée daripada nam boh nyang lhée boh untuk tanda ureuëng geubri taufik lé Allah, fatuhul babil luja wal iftikar ila Allah Taala fi kulli ahwal. Selalu saja ada pintu pengharapan dan ketergantungan geutanyoe kepada Allah pada tiap-tiap saat. Meunoe, geutanyoe kan hana minét dalam udeb geutanyoe nyang hana teuingat keu Allah. Nyoe keubaikan, nyoe hidayah Allah Taala, nyoe taufik geukheun. Sabe-sabe teubuka pintu harapan. Peue teubuka pintu harapan? Geutanyoe reuncana taneuk meuseudeukah dubnoe. Han trok kareuna han sép péng. Teutapi lé geutanyoe meurasa aman, akan taharab bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeumudah lôn, ya Allah Taala, untuk lôn berbuat kebajikan." Setiap saat, setiap waktu, kita selalu saja mendapatkan kesempatan untuk berbuat kebajikan, dan geutanyoe sabe tiap saat berhajat roh tahôi Allah Taala. Tameudoa nyang keuneuk peugah na. Geutanyoe hana bosan-bosan tameudoa. Sabe-sabe na dalam bak babah teuh. Astaghfirullahalazim, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Peue lom nyoe teungoh uroe raya haji dan hingga lhée uroe ukeue nyoe. Hana payah gob yue. Cit droe keudroe bak taduek-duek nyan. Meunyoe teungoh hana jamé, cit ka bak babah taju, kareuna nyan tageusunatkan. Geutanyoe han tapiôh uroe malam. Cit na harapan keu taneuk peugah haba ngon Allah. Tatakeubi-takeubi keudroe teuh, aléh pih nyoe tageujok. Meunyoe ureuëng idéh Makkah geuyue talbiyah, geuyue kheun labbaik Allahumma labbaik, tanyoe i gampông, paleng kureueng tieb-tieb lheueh seumayang fardu, geuyue takeubi meulhée goe trok. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hana payah rayeuk-rayeuk. Hana ureuëng inong teuka geuyue peubuet. Nyan na watée keu geutanyoe. Nyoe tangieng nyang dua lhée uroe nyoe. Soe le geutanyoe taharab droe, tagantung droe bak Allah deungon tapeulalée droe deungon piasan nyang hana peureulée. Ka. Óh lheueh nyan lhée macam treuk. Meunyoe na lhée macam nyan bak geutanyoe, takutilah, berarti kita sedang dalam murka Allah. Nyang teuh, nyang peurtama, ta'siri ta'at alaika ma'a sa'ya fiha. Peue makna jih? Sangat sukar geutanyoe untuk tapeubuet ibadat. Ho neumandum nyoe roh lôn-lôn, saban teumandum. Ta'siri ta'ati alaika ma'a sa'ya fiha. Sangat sukar untuk berbuat ibadat, padahai geutanyoe kana dalam bahagian ibadat. Contoh, nyang keujeuet bunoe tapeuingat, sabab tanyoe ban-ban na masjid teuh. Nyang inong-inong, tapeuingat, meunyoe kana dalam masjid bék tuwoe taniet iktikaf. Na ureuëng teungku hana geuniet iktikaf. Na ureuëng ka lheueh geuniet iktikaf. Nak meudeh watée ka geuniet iktikaf dalam masjid, maka geupeurgunakanlah waktu nyoe. Watée siat dalam masjid nyang na teungoh dalam iktikaf, bék geupeulalée droe ngon peue laén, teutapi beulalée deungon buet ibadat. Kita sudah berada di dalam rumah ibadah, yang disayangkan, kita sangat sukar untuk berbuat ibadat. Ini kita berarti bukan dalam keadaan sangat diridai oleh Allah. Contoh, nyoe teungoh taduek nyoe. Teungoh taduek lé geutanyoe nyoe lagée nyoe teungoh taduek. Kon teungoh tapeugah haba lagée meunoe, meunyoe nyoe ibadat. Lôn teungoh lôn peugah haba jeuet keu ibadat meunyoe ikhlaih, idroe neuduek neudeungoe haba lôn, kareuna nyoe nyang tapeugah agama, tapeugah syariat jeuet keu ibadat. Nyoe nyang taneuk peugah kon teungoh peugah haba. Quran na ikeue teungku han roh tabeuet. Padahai beuet Quran dalam masjid ngon tabeuet Quran di rumoh beda fahla geupeugah. Meuseulaweuet dalam masjid ngon tameuseulaweuet di rumoh beda fahla neupeugah. Óh lheueh nyan, istighfar dalam masjid deungon istighfar di rumoh beda fahla. Rumoh tanyoe ikeue masjid, tapi han ék tajak jamaah u masjid. Padahai tateupeue dubna fahla di masjid, dubna fahla tajamaah nyang kon di masjid, peue keu rumoh ataupun teumpat laén. Teutapi nyang sakét tanyoe han roh lam kawan nyan. Lheueh seumayang ka han roh tapreh rateb, lheueh seumayang ka hana tapreh doa, lheueh seumayang lé geutanyoe ka deuh meukarat ho laén, lheueh seumayang lé geutanyoe ka beu-o teuh, sang-sang ka treb that bak duek, maka kamu sedang dimurkai Allah. Nyoe soe peugah? Kon lôn kheun. Neupeugah dalam kitab Syarah Hikam, kalau seandainya kita sedang berada dalam perkumpulan ibadah, tetapi pribadi geutanyoe sukar untuk berbuat ibadat, berarti Allah sedang marah kepadamu. Nam phom? Itanyoe taduek lam kawan ureuëng meuratéb, tanyoe hana tameuratéb. Itanyoe taduek lam kawan dayah, tapi tanyoe hana tajak beuet. Tanyoe han ék tajak, han ék tadeungoe. Na beuet i meulasah, mandum meulasah na beuet. Rumoh tanyoe trok meunyoe tajak, dan hana hék teutat. Han sampai trok bak tingkat pansan teuh. Meunyoe tateubiet i rumoh trok meulasah pansan, nyan hana geuyue jak. Na nyang pansan-pansan bak jak beuet? Gohlom. Igob ka ijak. Nyan inan perkumpulan ibadah. Tetapi kita ada dalam kampung ureuëng ibadat. Malam nyoe na beuet i gampông, tanyoe han roh tateubiet. Nyan beuna teupeue beuh? Allah teungoh hana meugeue geutanyoe. Meunyoe meuninggai dalam detik nyan, na'udzubillah. Su'ul khatimah, nyoe nyang yo teuh. Bak tapeulikot buet keubaikan, beurati tanyoe roh meupeulikot nyang geugalak lé Allah. Nyang geuyue lé Allah, geuyue jak mita amal keubaikan. Padahai bék ôk sagai meunyoe tajak, han tajak, tapeubatat droe teuh. Meunyoe meuninggai teungoh tapeubatat droe nyan, na'udzubillah, geutanyoe meuninggai teungoh tapeulikot ibadat. Keucuali geutanyoe na alasan nyang geuteurimong oleh agama. Nyan keu cuntoh laén, nyoe tapike-pike lom, tatu'oh insya Allah. Ha, ka muphom ma kah? Muphom. Nyang keudua, nyang peurtama, tanyoe ka lheueh na, ka lheueh tausaha untuk jak bak ibadat, teutapi trok keunan ka hana taibadat. Cuntoh, ureuëng nyoe geujak haji, ha? Geupeubloe tanoh-tanoh blang inoe gampông, geujak ék kapai, yum tiket 25 juta. Geumé péng 40 juta, 30 juta, 50 juta sapo. Ho geujak keudeh u Meukah. Trok keudeh peubuet geuh, geuéh droe geuh. Dan cukup mangat éh inoe Meukah. Lôn ka lheueh kurasa. Mangat ju. Hom sabe-sabe ju sang na ureuëng ayôn teuh. Makin di Masjidil Haram, makin raya-raya jin nan teupeu. Makin na dayah lam gampông. Nyoe teuka tapeudong dayah lagée meunoe, nyoe ka ipeudong batalion. Teuntra kon lé anggota Danramil. Ka raya-raya pangkat meuteue. Nyan, ureuëng, teuh ureuëng, ureuëng nyang akan digoda lé jin. Nyoe hanjeuet lé jin cilet-cilet. Meunyoe jin ban-ban lewat, nyoe han lewat keunoe. Pakon meumasalah. Paleng kureueng, meunyoe teukeudi keu geutanyoe kan, ka kon jenderal, mayor-mayor nyoe biasa bak simpang. Nyan awaknyan tukang sweeping. Pakon, makin rayeuk teumpat, makin mulia teumpat geutanyoe untuk ibadat, nyan biasa teungku makin batat ureuëng. Kareuna tadeungoe-deungoe tameudoa bak geutanyoe bék na. Biasa gampông meunyoe ka na dayah, nyan ka batat ureuëng. Man bak geutanyoe nyoe gohlom deuh, tameudoa beubék deuh, teukeudi meunyoe ka deuh beugadôh. Artinya kon beugadôh ureuëng, beugadôh akai brok nyan. Pakon deuh teuh sabab, bani beudôh jak beuet gob, geutanyoe hana tajak, nyan diingieng lé ureuëng. Watée gohlom na dayah hana sawa eu, takira göt that. Maka óh watée ka na nyan deuh ata nyan. Nyoe kon ka na seumeujid lom, nyoe singoh le lom peue deuh. Meunyoe barokon deuh ureuëng hana jak beuet. Nyoe ikeue nyoe deuh awak hana jak bak Jumaat. Meumasalah. Tapi meunyo hana seumeujid, hana peue-peue. Maksud teukeudi hana seumeujid droe tinoe kan, teutatanyong, "Hai, hana neujak beujumaat goe?" "Na." "Pat?" "U Pandrah." "Keupeue neujak u Pandrah?" "Mangat idéh." "Ka ilôn i Pandrah teuk kuseumayang." "Kareuna ka teulat inan ka geuta geubi, kujak u Cot Batée Keuleungku." Geupeuseuk ceue lam minén. "Hai Cot Batée Keuleungku, awai lheueh Cot Batée Keuleungku goe meunoe." Nyan keuh trok keudéh ka abéh. Man hai kuwoe ju lam. Thée keunoe, thée keudéh. Nyan teungku nyang taneuk peugah putra. Taksir. Allah geupeupayah geutanyoe untuk ibadat. Tajak bak ibadat, tapi tanyoe han roh taibadat. Nyan teungku berbahaya. Hah? Ka geubi péng keu geutanyoe lé Allah, tapi han roh tajak bloe meusineuk aneuk kaméng keu keureubeuen. Nyan udeb tanyoe teungoh dalam bahaya beuh. Bék neupeutheun. Meumasalah neuh. Bék gara-gara péng 2 juta sineuk yum aneuk kaméng. Mudah bagi geutanyoe untuk berbuat ibadat, tapi sukar. Kiban mudah, péng ka na. Nyan ka na modal untuk ibadat. Tanyoe ka lheueh tausaha tamita péng, ka geubi péng lé Allah. Keupeue tujuan péng? Reuncana untuk taibadat. Reuncana geutanyoe taneuk peubuet amal keubaikan. Ka trok bak geuneuk lipat ganda lé Allah Taala amal keubaikan meulalui péng, yaitu untuk tasie keureubeuen. Ka hana jadeh tasie, ka tamita alasan laén. Itu bertanda Allah teungoh beungéh keupada geutanyoe. Nam phom jiboh. Mang keupeue bak kamoe sabe-sabe teungku tanyong, bak ureueng agam hana payah tanyong, meunyoe droeneuh muphom nyoe ureueng nyoe leubeh muphom. Meunyoe droeneuh hana muphom nyoe ureueng nyoe hana payah tanyong, berarti leubeh ngeut bak droeneuh. Pakon nyang tukang peubeuet geutanyoe ureueng inong adalah ureueng lakoe. Meunyoe peurumoh ka meuoh, nyan berarti lakoe malem. Meunyoe peurumoh hana meuoh saoh, nyan sama dengan lakoe jawai. Ha, meunan kira-kira. Ka. Yang kedua, dukhulul ma'asi alaika ma'a harbi minha. Tasé-sé bak buet maksiet, roh lam maksiet. Tapiôh-piôh geutanyoe bak buet maksiet, roh lé lom. Na droeneuh meunan jiboh? Na teu'oh hai. Sabe-sabe reuncana tapiôh muupat. Sabe-sabe reuncana tapiôh untuk bék lé tapeugah keu gob. Tapi sabe-sabe roh. Pantang paih ngon. Laju iteubiet judul. Hana tateupeue uroe-uroe raya lé geutanyoe. Hana ureueng udeb, ureueng-ureueng meuninggai keumah. Nyang pokok jih tanyoe beuna meuupat. Tailah daya, tailah daya bék rhot dalam buet maksiat. Nyoe geupeugah lé Syekh Ibnu Athaillah, di antara tanda ureueng teungoh beungéh Allah. Nyan meunyoe geukheun teungoh beungéh Allah Taala, meunyoe meuninggai hana göt meuninggai geutanyoe. Meukarat até meuninggai nyan. Nyang keudua, dukhulul ma'asi alaika ma'a harbi minha. Selalu saja kamu terjatuh dalam perbuatan maksiat, padahal engkau telah berusaha sekuat tenaga untuk lari daripada buet maksiat. Sabe-sabe roh. Na saja untuk rhot dalam desya. Nyan beuneuteupeu beuh, Allah teungoh geuancam udeb geutanyoe, teumasok lom. Maka oleh karena nyan, perbanyaklah istighfar kepada Allah. Nyoe pulom dalam buleuen nyoe, dalam uroe lhée dua, lhée uroe peuet uroe nyoe, nyoe beuleu that meuseulaweuet, beuleu that istighfar. Insya Allah geupeumaáh tanyoe lé Allah. Nyan mandum teumeunan nunggu. Pulom nyoe masa nyoe donya uroe nyoe. Asai ka tateubiet sikana desya. Reuncana bubék tateubiet, tapi roh meuteubiet. Asai ka meuteubiet, nyan ka roh meupeubuet buet maksiet. Beurangkapeue buet maksiet. Hék teutailah daya, bék lé meupeubuet maksiet, tapi roh lé lom. Maka itu bertanda Allah sedang marah kepadamu. Bertobatlah, berarti tobat geutanyoe nyan gohlom seb. Ilôn kana lôn peugah-peugah bak ureuëng droen sabe ka. Bak ureuëng droen nyang inong-inong dan meunan cit bak ureuëng agam-agam, nyang bak ureuëng agam hana geuék u balée. Meunteuk teukeudi geujak gabeuet malam minggu nyan hana geuék u balée, geuduek payah mungken keudroe geuh. Ha, awai geuék gurée biasa, meunyoe ureuëng droen awai geuék ureuëng droen. Ha, kamoe agam hana si reman bacut. Ha, biasa lé lôn ék lôn u balée baru ureuëng geuék. Lôn peugah sabe bak ureuëng droen nyang inong-inong, man bak ureuëng agam hana neupeugah, hana lôn eu nang keujeuet hana lôn peugah. Sabe tapeuingat, nyan meunyo ka trok nyoe balée bék neumeuupat, neumeuseulaweuet. Tajak u dayah taék ateueh balée reuncana tajak beuet. Reuncana jak mita fahla, trok u balée dang-dang na fahla. Entar desya lé bacut. Ha, keungat seusuai. Ha. Sampai lôn peugah meunyo kana u balée nyan neubaca seulaweuet, laju neubaca seulaweuet nariah dang-dang lôn ék lôn. Nyoe contoh nyang taneuk peugah. Contoh nyang teungoh tapeugah. Ha? Na ureuëng inoe daerah geutanyoe, ija jilbab na i sampéng, tapi geutôb han. Mat-mat keudroe. Nyang meunoe, eh? Nyoe jilbab droe kusôk. Nyoe keunoe jilbab keuh? Ureuëng inong. Ija baték teuh ulée keuh. Nyoe meunyoe teukeudi hana, meunyoe hana simban-simban lewat ureuëng, nyoe meunoe geupeugét. Peuet droe keudroe keuh. Rab lewat meulaén. Ha, geupeugah jih meunoe. Ha. Ipeugah lé ureuëng na tanyan. Tapi droe hana kupatéh, hana ku-eu sabab. Na meunan-meunan. Nyang teungoh tapeugah lé geutanyoe peue teuma? Kita menghindar untuk berbuat maksiat. Nyang toh contoh, hai kana ija, kana ija sawak sajan teuh. Berarti kan ka tahindar bék roh dalam buet maksiat. Nyang taneuk peugah han roh tatôb. Ija ka tajak bloe, jilbab ka tajak u keudè tajak bloe, ka takheun, nyoe mulai uroe nyoe, nyoe jilbab ka na, nyoe han kusuet lé jilbab. Teutapi teungoh tajak bak jalan kan lagée ureuëng imat lé bunoe ma. Peue kheun lagée ureuëng masyruak, meusuet keudroe bacut-bacut. Nyan teuh tajak bak jalan nyan na jilbab. Ateueh ka trok lam jurông droe teuh, tangieng wie uneuen hana soe seutôt, itu biet jikeudroe jilbab nyan. Nyoe na ureuëng modern nyan. Pat nyan, hana kutupat lé. Ku-eu na hana kutupat lé. Meunan cit lé ureuëng agam, ija krong na. Geulat bak bahu, geujak-jak ngon luweue puntông. Até meurumpok ngon lôn, baru pura-pura tôb. Keu lôn bék neupeumalée droeneuh, ngon Allah Taala nyoe nyang meurusan kon ngon lôn. Ngon malaikat nyang meurusan kon ngon lôn. Ha, hai nyoe tapeugah keu cuntoh. Ha? Meuseu lagée aneuëk-aneuëk droe, aneuëk muda-muda. Nyai kidée, main-main game keudroe. Ha, ulama ka lheueh geupeugah hanjeuet main game nyan, hareuem. Meunyoe teuma hareuem, nyoe. Pakon nyoe, boh-boh watée. Boh-boh watée nyan hareuem bak huköm Allah Taala. Hanjeuet. Hana salah gak peuteubiet huköm lé ulama, ka beutôi. Di awak nyoe meukaleueng-kaleueng ngon lôn sagai. Nyang bangkai neuk duek, ka paih ngon ingieng yue uneuen. Nyan jah hana deh eu na lôn likot, ka cit telepon gurée pat geuh. Na awak nyang beuhôi telepon. "Assalamualaikum, ya." "Waalaikumsalam. Peue na?" "Pat neuh?" "Alah, na kukhôi likot kah." "Pat neuh?" "Na i Jeunieb." "Ka i Jeunieb pat neuh?" "Hai Jeunieb, peue hana ka teupat Jeunieb lé kah?" "Ka na, nan teubiet u keudè." "Lôn teubiet siat treuk." "Kira-kira padum minét treuk nan teubiet?" "Keupeue ilée ka tanyong lôn teubiet trok bak minét tadi?" "Kon na ureuëng keuneuk meurumpok ngon droeneuh, kai peungeut keuneuk kira." Nyang padahai inan ni musyawarah. Hai meunoe, até teungoh tapeugah haba kan deuh, kan deuh ta-eu nyan. Geutanyong keupeue, keupeue kupeugah. Ka peugah na ureuëng preh, na ureuëng nak meurumpok ngon nyan. Cit ka ngieng kiban geujaweueb. Lôn teubiet that-that treuk, peugah meunan, meunan jadeh geujak, teungoh jeuem treuk untuk lôn teubiet. Gét na biya. Ha, treuk teuka teubiet neupeugah. Maksud jih kurumpok piôh. Ha. Lôn beudôh lôn, lôn duek sampai lôn duek likot nyan. Lôn jeungeuk keuh. Lôn jeungeuk, memang kai maén. Ithom bak lôn sagai. Sabab beuoi lôn pép-pép. Teungoh mangat imaén. Lôn beudôh lôn duek ju i sampéng. Nyan tijoh ju apé keu tijoh purée. Rhot ju keudroe bacut-bacut. Hana, ipakat lé awak nyoe, ipeugah, "Kam peudalée, peudalée." Ha, ka dawa sabe keudroe-droe. Nyang taneuk peugah peue teuma, ka lheueh mencoba menghindari bék berbuat kesalahan. Hai ka trok bak tingkat peuhabéh pulsa telepon. Pat neuh? Na i Jeunieb. Pat ilée i Jeunieb? Nyan ka lheueh diusaha, kiban cara nyoe meunyoe teukeudi meunyoe lôn peugah. Lôn ngai likot kah, mangkah na jadeh maén. Na meudeh bék neupeugah hidayah biar droe pih na peungeut ni. Sabat meunoe rhom peungeut, até kutanyong na ka meu'en dang, hana lé peugah. Meunyoe kuteumé peugi, beurangkaban jeuet. Man alah hana tapakat peutupat na. Ha, nyoe tanyoe nyan kucontoh, tapeugah haba sabe keudroe-droe teuh. Artinya, selalu saja terjatuh di dalam perbuatan maksiat, padahal kita sudah coba ingin lari daripada maksiat. Nyoe bék lé ngon uroe raya nyoe, nyoe bék lé, nyoe karab meugantoe thon lom nyoe. Bék ôk treuk ka buku Muharram lom. Óh lheueh nyan nyang keulhèe, ha? Nyang terakhir. Nyang terakhir na kheueh ghalqu babil luja ilallahi ta'ala wa tarku du'a fi kulli hali. Allah menutup pintu harapan bagimu. Setiap saat geutanyoe han teuingat lé keu Allah. Desya cukup jai, tatobat hantom roh. Udeb cukup phét, tameudoa hantom na. Han roh sagai tameudoa teungku, nyoe cukup bahaya udeb kah. Na ureuëng dalam donya nyoe, bahkan geutanyoe seundiri ka meunan akai teuh, ka meunan akhlak nyang teujadi uroe nyoe. Geutanyoe udeb meunteng paneng, udeb geutanyoe dalam keuadaan hana teudoh meupeugah pih. Tetapi Allah telah menutup pintunya kepadamu. Pintu peue? Pintu pengharapan pada Allah. Tanyoe hana lé roh tahôi Allah. Kiban makna pintu pengharapan bagi Allah? Kita tidak lagi ada kesempatan untuk memanggil Allah. Hana lé roh meubeudôh teungoh malam. Jaga teuna teungoh malam. Tajak bak mon tajak toh iék. Óh lheueh nyan tatamong lom u dalam. Han roh tatueng seumayang. Nyoe ban ka akhlak geutanyoe. Deuh tadeungoe azan suboh, han roh meubeudôh tajak bak kulah untuk tatunai peurintah Allah. Padahal geutanyoe tateupeue nyan keuwajiban geujok lé Allah. Alangkah sangat-sangat parah udeb geutanyoe. Na nyang kon meunan nggu. Geutanyoe hase taseumayang. Meunyoe bak jak seumayang jamaah hase tajak, ataupun hana taseumayang jamaah kadang halangan. Tajak bak kulah tatueng seumayang, taseumayang di rumoh. Lheueh taseumayang, han roh tabeuet jaroe bak Allah. Artinya han roh tapeugét meunoe, "Ya Allah, ya Rabbi, neubi beuampôn desya lôn, beuampôn desya ureuëng chik lôn." Meusikrek doa han lé roh tameudoa bak Allah. Bék ilée tapeugah teungoh malam, teungoh meugreb, hana lé roh geutanyoe ureuëng lakée doa bak Allah. Maka Allah sedang menutup pintu kepadamu. Allah Taala ka geutôb pintoe peumintaan. Nyoe ka bahaya ngku. Peue teuma bahaya, na dali nyang neupeugah nyan Nabi ya? Na. Pat dali? Hai lam Quran. Allah Taala neupeugah, peue neupeugah? "Wa idza sa'alaka min ibadi anni fa inni qarib." Meunyoe itanyong bak gata, hai Muhammad, lé hamba lôn, itanyong bak lôn, tapeugah toe. Toe that lôn deungon hamba lôn, artinya toe deungon rahmat, toe deungon azeueb. Mudah that untuk lôn bri ata nyan. Neupeugah lé Allah Taala, meunyoe memang tanyoe toe ngon Allah, "Fad'uli," berdoalah bak lôn, "astajib lakum," pasti kuteurimong doa droe keuh. Dengan syarat istijabahkan, "Falyastajibu li," teurimong ata lôn peugah, "wal yu'minu bi," dan meuiman ngon lôn, geupeugah lé Allah. Teutapi lé geutanyoe hai mak meutuwah jareueng that ka tameudoa. Nyoe keubaikan geutanyoe uroe nyoe ka teuhenti. Berarti Allah Taala hana galak geu lé keu doa geutanyoe. Allah Taala hana galak geu lé geudeungoe haba geutanyoe. Nyoe adalah membahayakan bagi udeb geutanyoe. Maka nibak uroe nyoe, tapadai 'oh noe ilée, walaupun nyang taneuk peugah panyang, bah kali-kali nyang laén nyang tasambong lom nyoe jeuem ka poh 9, dan inoe pih tanyoe na keugiatan amal keubajikan.